Nih. Gula. Gula. Suatu saya gula. Itse tätki vait sakula. Sitä Kägu. Kägu muneb oma mõned teiste lindude pesadesse. Seal teised linnud tauduvad need välja ja siis viskab kägu üle munad välja ja lendab ise minema lõpuks. Seda lindu põhjad munad pesadest välja. See on parasiit lind on kägu. Ma kuulasin eile. Täna. Sääs ka jää. Sääs. Kyllä lindu lampu. On maikuu. Aasta 2019. Mai. Juuni. Ma olen juuni aasta 2019. Juuni 2019 ja on 6. juuni. Esimene UEFA rahvuste liiga. Karikas. Mängitakse välja. Pärast selle nädala lõpus. Järgmine nädala kolmapäev nuurimuste kaitsmine. Neljapäeval on koorilaul. Üle järgmine nädal on laulupidu. Tartus. Tartu laulupidu. Tartu laulupidu 150. Ja südajooks 21. juuni. Siis kohe. Paari päevast võidupüha jaanipäev. Kõige pitem päev. Kõige lühem võidupüha jaanipäev vahel. Võidupüha ühtles jaanilaupäev, kus tehakse lõket jaanituld. Siis 2. juuli, mõel sünnipäev 4. juuli, laulupidu 47. juuli. 13. juuli, Elva kohvikute päev. See on mingi ka koordinit. Nagu kaitsmiselgi. Mul kuduk korrekt seikaks saada. Ja 14. juuli. Meie jooks. Metsa jooksud. Vaprame jooks, mitte meie jooks. Ja siis rohkem ei tea. 17. juuli. August on üks sünnipäev ja 20. august aasiseisvus päev. 25. august on järgmine jooks. Metsajooksude sarjas. Elva metsajooksud. Te tulla. Järvede jooks. Ja 30. on jälle üks sünnipäev. 30. august. Ja siis hakkab juba jälle kool. 2. september. Ja siis peab olla 2.4. Ja siis jääd edasi. Niimoodi. Ja koorilaul vastajad Kupka ja muusikakoolist ei tea midagi, see vist see paar aastat läbi. Võibolla mitte enam vist vidi jätkuma kahjuks. Ja autokool on plaanis. Alates neljapäeviti, alates 5. septembrist. Vaan pole kirjavandeid kuhugi. Ma ei tea, kuidas autokooli asi käib üldse. Plaanis on autokooli minna. Noh, nii. Igaks suuks ära kõige. Kuuleme hingale.
vastu 3 kuu peale. Nüüd on midagi teha. Plaani. See on selline suvalise asju. Lähen inglise keel ära vastu. Seal on see läänud. Siis on kõik. See on 11. läbi. Juurilis võtab ära kaitsta. See oli 11. läbi. See on 12. klass. See on nüüd see kõlbetus. Siis tuleb edasi minna. Edasi. Kuhugi edasi. Kuhu? Eks seda näis? Nagu ütles üks laul. Sõnad. Nad või ütlesid ühed laulusõnad. Muti onu külas käis, kilekotta maha jäi lund. Nukki, nüüsutas ta sokki. Kilekoti kasutamine on nubidele, kui sa tutuberid lähevad maailma tuuridele. Muti onu paha, panin tale jala taha, kuna ta siis käis. Ja jõi ennast, mis sedasi? Eks näis. Näis. Muti on mu külas käiski läguta maha. Jäi. Eks näis. Ta võttis SoundCloudis kuulata. Ma mäletan, mis see nimi oli. Fanad või Mõõded või MC Karvane. Midagi selline seda oli. Ma muidugi kuulake ka minu. Cookie Play Studios SoundCloud. Olen seal ka olemas. Olen hästi paljudus kohtas. Leonhardi mängud YouTube. Cookie Play Studios YouTube. Cookie Play Studios SoundCloud, Cookie Play Studios jääb see Facebook, Leonhardi mängud Facebook, Discord Leonhard, siis seda veel SoundCloud, Discord, neid kohti on veel. Google Plus enam ei ole olemas, seda ma enam nimetada ei saa. Aga need kohtume. Nii. Ja vaadake ülevalt linkidest või siis sealt teabe kanali kirjadest, et teabe alt sealt võite vaadata. Mäleta, kuidas inglise keeles on. No ma ise inglise keeles YouTube ei kasuta põhimõtteliselt. Ma kasutan ainult eesti keeles YouTube, nii et ma päris täpselt ei tea, mida inglise keeles on. Aga näe, teeme vaadata. Leonhardi mängud, Cookie Play Studios, Leonhard. Ja nüüd ma siis lõpetan. Tšau. Ja olge mõnusad.